Василий Николаевич Титов төрөөбүтэ 80 сылын көрсө бииргэ үөрэммит кылааһынньыктарын уонна кэргэнин, кыыһын олох тэрийиилэринэн үбүлүөй ыытылларын истэн сүрдээҕин үөрэн долгуйан олоробун. То кини биһиги оройуоммутугар 1974 сыл тохсунньу 12 күнүгэр ыытыллыбыт оройуоннааҕы 22 партийнай конференцияҕа конференциянан партия оройуоннааҕы комитетын пленумун чилиэнинэн уонна бюро чилиэнинэн талыллан туран Ленинскэй тэрийээччи хаһыат главнай редакторынан бигэргэтиллибитэ. Онтон ыла Василий Николаевич 1980 сыл ыам ыйыгар диэри биһиги хаһыаппыт главнай редакторынан сүрдээх тахсыылаахтык үлэлээбитэ, хамсаабыта, элбэх саҥаны, сонун, сонуну киллэртээбитэ. Биһиги хаһыаппыт бу республика сахалыы тыллаах оройуоннааҕы хаһыаттарын ортолоругар бэчигинэн күн сирин көрбүтэ. Уонна биллэрин курдук оччотооҕу социализм кыайыытын, идеятын, кини кыайыытын олоххо киллэриигэ норуот маассатын үлэлээн иитиллээччилэр холкуостаах хараҥа үлэлиир, үөрэнэр ыччат бу дьиҥнээх трибуната буолбута. Биһиги хаһыаппыт 1935 сыл муус устар түөрт күнүгэр бастакы нүөмэрэ тахсыбыта. Онон илин эҥэргэ буоллаҕына бастаан 1931 сыл алтынньы ыйга Чурапчы хаһыата 33 сыллаахха Амма оройуонун хаһыата тахсыбыта. Онон чэ бу оройуоннар хаһыаттар тыа сиригэр балачча туохтук арыллан үлэлээн эрэр кэмнэриттэн саҕалаан биһи хаһыаппыт тэриллибитэ эмиэ бэйэтэ туспа уратылаах. Онуоха буоллаҕына ити 1931 сыллаахха тохсунньу ыйга партия киин кэмитиэтэ бу тыа сирдэринээҕи оройуоннай хаһыаттар уонна алын бэчээт туһунан диэн улахан соруктары туруорбут уурааҕа таххыбыта. Ити уурааҕы олоххо киллэриинэн ити оннооҕор Саха сиригэр оччолорго олох суол-иис суох киһи Москваҕа хас эмэ ыйынан айаннаан тиийэр условиялаах уһук хотугу Саха сиргэ ити бастакы хаһыаттар таххан иһиилэригэр киһи билигин сөҕө-махтайа саныыр. Биһиги хаһыаппыт редакторынан Петр Николаевич Гоголев диэн бэйэтэ Өлүөхүмэттэн төрүттээх уонна өссө сүүрбэһис сыллар бүтүүлэриттэн саҕалаан республика хаһыаттарыгар сыстан эмиэ үлэлии сылдьыбыт уонна Саха сирин оройуоннарыгар аан бастаан таххыбыт Чурапчы социализм суола хаһыатыгар редакторынан 35 сылга диэри үлэлээбит баай уопуттаах киһи. Ол Чурапчы хаһыаттан тута партия оройуон областаах кэмитиэтин дьаһалынан редакторынан анаан кэлбитэ. Уонна ити кэмҥэ буоллаҕына биһиги оройуоммут хаһыатыгар редакторы солбуйааччынан өссө отутус сылларга бассабыыктыы хаһыат редакциятыгар үлэлээн хаһыат үлэтигэр элбэх уопутурбут бэйэбит киһибит Алексей Алексеевич Васильев Бэрийээк киниэхэ редактор солбуйааччынан үлэлээбитэ. Инньэ гынан бу хаһыаты хаһыаты оҥорууга улахан уопуттаах, кыахтаах дьоннор кэлэн үлэлээһиннэрэ биһиги хаһыаппыт олох хара ааныттан. оннун олоҕун булуутугар уонна олохтоох партийнай сэбиэскэй тэрилтэлэр кытта бииргэ үлэлээн-хамсаан оччотооҕу турар соруктары олоххо киллэриигэ сүрдээх айымньылаахтык үлэлээбитэ. Ити кэмнэргэ сүрдээх улахан болҕомтону хаһыат были корреспондентскай кадрдарын, секкордары бэлэмнээһиҥҥэ улахан үлэни ыыппыттара. Онно оччотооҕу хаһыаттары арыйталаан көрдөххө, сүрдээх элбэх бу секкордар үлэлэригэр, секкордары тэрийиигэ, секкордар хамсааһыннарын тэрийиигэ көмө-ньыма буолар ыстатыйалар таххыталыыллар эбит уонна бастакы оруйан оруйоннааҕы сүлүөт өссө ити 35 сыллаахха ыытыллыбыт эбит. Иннинэн били суруйар айар дьоҕурдаах ыччат даҕаны сааһыран эрэр да дьон хаһыат үлэтигэр ылсыһаннар бу хаһыат олохтоох тугу сүрдээх үчүгэйдик сырданан кэлбиттэр эбит. Инньэ гынан биһиги хаһыаппыт буоллаҕына ити бастакы ыһыллартан ыла журналист кадрдарын оччотооҕу кэм таһымынан журналист кадрдарын бэлэмнээһиҥҥэ сүрдээх үчүгэйдик үлэлээбит эбит. Ол курдук биһиги хаһыаппытыттан аан бастакынан Кыымҥа, Кыым хаһыакка корреспонденынан үлэлээбит Федот Федот Гоголев Аҕа дойду Улуу сэриитигэр тылланан тиийэн кыргыс холоонугар толоонугар охтон турар. Аны туран биһиги хаһыаппыт тыгар эмиэ оччолорго ити Чуковскай хамсааһыттан саҕалаан суруйар айар дьоҕурдаах ыччаттар редакция коллективигэр киирэн үлэлээбиттэрэ. Ол курдук Иван Лукич Гоголев диэн олохтоох эдэр киһи комсомолец ким Петр Николаевич Гоголев солбуйааччытынан, эпиэстии секретарынан уонна кэлин кини кэнниттэн редакторынан тугу үлэни тутан хаалбыта уонна түүрдэн икки сыллаахха ыалдьан өлбүтэ. Итиннэ өссө биир киһини ааттыахпын баҕарабын Алексей Николаевич Данилов диэн. Бу кини эмиэ оччолорго Иван Лукичтааҕы уонна Федот Гоголевтааҕы кытта бииргэ үлэлии сылдьаннар сүрдээх элбэхтик үлэлээбиттэр уонна кини салгыы туохха атын хоруйан хаһыаттарыгар хас да кэккэ райоҥҥа ол иһигэр Мэҥэ Хаҥаласка Нам хаһыатыгар редактордарынан үлэлээбит уонна кэлин буоллаҕына туохха радио кэмитиэккэ олох пенсия таххар дылы үлэлээбиттэр. Итинник онон оччоттон даҕаны журналист кадры иитиигэ, иитэн таһаарыыга биһиги хаһыаппыт эмиэ бэйэтэ туспа суоллаах-иистээх эбит. Василий Николаевич отон инньэ гынан бэйэтэ туспа суоллаах-иистээх уонна үгэстэрдээх хаһыаты хаһыат илиитигэр ылбыта. Ол гынан баран кини анал Хабаровскайга үрдүкү партийнай оскуола журналистика салаатын бүтэрбит теоретическай өттүнэн улахан бэлэмнээх, ону ааһан Кыым уонна эдэр коммунист хаһыаттарга кэлин буоллаҕына туохха Мэҥэ Хаҥалас хаһыатыгар редактор солбуйааччынан үлэлээбит практическай опыттаах киһи кэллэ кэлээт хаһыат бэйэтин үлэтин эмиэ бэйэтэ билиитинэн-көрүүтүнэн бэйэтэ бэйэтин доҕорунан эмиэ сүрдээх улахан кылааты киллэрбитэ. Ордук кини атын үлэлээн ааспыт редактордартан кини иннинээҕи редактортан холоотоххо туох саҥа формалары журналистика саҥа формаларын хаһыакка туохтук киллэрбитэ. Ол курдук кини олох ити кэлээт даҕаны аҕыйах хоноот, фактически ый, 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 ый иһинэн курдук. Редакция үлэтин билсэн-көрсөн баран буоллаабыга оччолорго хаһыат бастакы иһириигэ инники ыстатыйалар диэн таххаллар этэ. Олор буоллаҕына отон куруутун буолбакка син нүөмэрдэри көтө-көтө таххар этэ. Ону кини буоллаҕына бэйэтин илиитигэр ылан ол хаһыат хас нүөмэрин ахсын инники ыстатыйалары бэйэтэ илиитигэр ылан бэйэтэ суруйар этэ. Суруйууну олохтообута. Онно буоллаҕына кини бу инники ыстатыйа суруйуутун бэрэдээктээбитэ уонна сезоннардааҕы үлэлэргэ уонна партия туруорар соруктарыгар анаан-минээн ону норуокка, дьоҥҥо-сэргэҕэ ааҕааччыга тириэрдэр гына сүрдээх үчүгэй тыллаах-өстөөх гына өйдөтөр, кэпсиир туонунан суруйталыыр этэ. Ол инники ыстатыйалара бэйэлэрэ публицистическай ыстатыйа курдук ис хоһоонноох буолаллара. Ол эмиэ урукку өттүгэр оннук буолбакка, уопсай таххар туохтар инники ыстатыйалар үксүгэр лозунг, плакат тылларынан эбэтэр киин кэмитиэт, уобастаах партийнай кэмитиэт уураахтарыгар олоххо киллэриигэ оннук туох уопсай тыллаах оҕус өстөөх буоллахтарына кини олору хайдах эрийдиритэн, олору хайдах олоххо киллэрэр туһунан бэйэтэ уус-уран тылынан сүрдээх үчүгэйдик суруйталаан эмиэ сонун тугу киллэрбитин оруйан ааҕааччылара сэргии кэрэхсии көрбүттэрэ. Өссө буоллаҕына үлэни-хамнаһы туохтуур сыалтан дьону көҕүлүүр сыалтан элбэх балаһалары таһааттаабыта. Анал анал балаһалары таһааттыыр этэ. Ол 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 иһигэр бэл сыалай биирдии хаһыаты кытта анаан-минээн биэрэр этэ. Холобура туох диэн Петелиэккэ биир күнэ диэн бүтүн түөрт балаһаны тула тула оруйан бары тэрилтэлэрин уопсайынан туох салааларын барытын хабан биир күҥҥэ туох ыытылла турарын бэйэтин циркордарын циркордарын суруйууларыгар туохтанан олоҕуран сүрдээх интэриэһинэй хаһыаты таһааран турар. Уонна онтон да атын холобура пятилетка эн дьонуҥ иҥин диэн балаһалар таххыталаабыттара. Оттон бастыҥ уопуту пропагандалааһыҥҥа атын оруйуоттар уопуттарыгар иҥин олоҕурбут балаһалар сүрдээх элбэх этилэр. Мин өссө биири бэлиэтээн этиэхпин сөп этэ. Кини сүрдээх үлэһит редактор этэ. Партия Оройуоннааҕы кэмитиэтин бүрүөтүн чилиэнин быһыытынан элбэх командировкаларга сылдьар буолан, олох туох оройуоҥҥа ыытыллар үлэни-хамнаһы үлэлии сылдьар дьону-сэргэни үчүгэйдик билэрэ уонна оройуон экономическай, социальнай, политическай олоҕор олоҕун кытта иҥэн-тоҥон билэр буолан, аты хаһыатын үлэтин онно бүтүннүүтүн уларыта тутан туппута. Аны бэйэтэ буоллаҕына ити официальнай матырыйаалларын таһынан ордук үчүгэйдик били суруйааччы талааннаах киһи буолан эбитэ буолуо наһаа үчүгэй очеркалары, репортажтары, публицистическай ыстатыйалары уонна туох туох зарисовкалары суруйталыыр этэ. Онтуйдара сүрдээх истиҥ тыллаах-өстөөх, олох субу кини суруйбут геройдара эн аттыгар кэлэн олорон кэпсэтэ олороллорун курдук киһи бэйэтэ аахпыт эрэ киһи ылынар гына суруйара. Ону холобура кини өссө биир тугун эттэххэ холобура исписэлиис оруола оруолун туһунан биир интэриэһинэй инники ыстатыйаны суруйан турар. Ол ыстатыйатыгар буоллаҕына олох бэйэтэ идэтийбит исписэлиис курдук. Бу исписэлиис оруолун. Кини иитээччи, тэрийээччи, салайааччы быһыытынан, өссө политинформатор, пропагандист быһыытынан маннык эн маннык үлэлиэхтээххин, эн исписэлиис маннык гыныахтааххын диэн эмиэ сэһэргэһэн эрэр тугунан, истиилинэн ылыннарыылаах баҕайытык суруйбутун киһи астына ааҕар уонна холобура кырдьык даҕаны маннык буолуон сөп эбит ээ диэн өйгө-санааҕа киһи ааҕааччы киирэр. Онон ити ыстатыйалара наһаа дайар күүстээхтэр этилэр диэн этиэхпин сөп. Аны Василий Николаевич үлэлиир кэмигэр айар дьоҕурдаах, сүрдээх үчүгэй күүстээх коллектив үлэлээбитэ. Ол курдук ол кэмҥэ поэттар биллэр республикаҕа биллэр элбэхтик бэчээттэнэр поэттар холобура ким Иван Иванович Слепцов-Уйаандьын, Балай Балыс Саабын, Анатолий Гаврильевич Старостин, өссө олох эрдэттэн эмиэ суруйбут улахан журналист Николай Саабыс Пестряков эҥин курдук дьоннор ол бииргэ алтыһан үлэлии сылдьыбыттара. Уонна дьэ көҕүтүһэ-көҕүтүһэ Василий Николаевич курдук сүрдээх интэриэһинэй дьону тардар, дьону көҕүлүүр хаһыат жанрдара жанрдарын дэгиттэрдик туттууга киниттэн үөрүйэх ыланнар элбэхтик суруйар, айар этилэр. Уонна Василий Николаевич буоллаҕына бэйэтэ журналист, идэтийбит журналист быһыытынан наһаа улахан болҕомтону ыстатыйаны ыстатыйа төбөтүн оҥорууга уурар этэ. Ыстатыйалары олох бэйэтэ кыайыкка киирэр ыстатыйалары бэйэтэ ааҕан илдьиритэн өссө төбөлөрүн уларытан тэлэритэн ааҕааччы хараҕар быраҕыллар гына оҥорор этэ уонна мэлдьи этэрэ хаһыат төбөтө, ыстатыйа төбөтө бу ыстатыйа туга диэн биэһин гыммыттан ордугун ылар ааҕааччыга тиийимтиэтинэн ылынарытынан диэн. Ону ааҕааччы хаһыат төбөтүн көрөөт даҕаны бу туох туһунан суруйбуттар эбит диэн туохтуур интириэһиргиир гына оннук бэйэтэ били суруйар дьоҕурдаах буолан сүрдээх сытыы төбөлөрү булатылыыр этэ. Аны буоллаҕына балаһаларга анал балаһаларга сүрдээх сытыы лозунг тылларын бэйэтэ уу сахалыы сүрдээх үчүгэйдик көстүүлээх гына суруйан оҥорор этэ. Аны итиннэ буоллаҕына Анатолий Гаврильевич Старостин бэйэтэ художественнай үөрэхтээх уонна Москва литературнай институту бүтэрбит киһи киһилиин дьүөрэлэһэннэр хаһыат техническэй толоруллуутугар олох атын көстүүнү биэрбиттэрэ. Ол курдук клишированнай заставкалар диэн, клишированнай балаһалар диэн оҥоһуллар буолбуттара уонна холобура ыстатыйа улахан бөдөҥ оҕус ыстатыйа буоллаҕына ону сүрдээх үчүгэйдик көстөр, көстөр гына иннигэр ыстатыйа төбөтүн аннынан анаан хаартыскаҕа кытта дьүөрэлээннэр сүрүн-сүрүн ыстатыйа сүрүн ис хоһоонугар сүрүн тиэмэлэригэр туохтары маннык-маннык диэннэр түөрт биэс туохтары маннык туох курдук оҥороллоро оҥороллоро итиннигинэн хаһыат били көстүүлээх уонна дьону аҕааччыны тардымтыа буолар этэ. Онтон Баһылай Николаевич туохха редакторынан кэлэрин саҕана мин оччолорго комсомол Ульяна комитетин тэрийэр отделын сэбиэдиссэйинэн үлэлиир этим. Онно дьэ биһиги райкоммут оччотооҕу туга первый секретаря Баһылай Павлович Баайап бу үлэни-хамнаһы ордук чуолаан тыа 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 иһигэр үлэлиир-хамныыр ыччаттар үлэлэрин, комсомоллар үлэлэрин. Хаһыат нөҥүө үчүгэйдик сырдатыахха наада диэн оннук боппуруоһу турар этэ. Онно оччолорго хаһыакка ыччат кыһата диэн балаһа баар этэ. Ол балаһа буоллаҕына хам-түм таҥхар этэ. Сурук киирэринэн. Онно ордук оскуола оскуола олоҕо, пионердар үлэлэрэ эҥин Бэчээттэнэр этэ, ону Баһылай буоллаҕына бу аҥардас бу үөрэнээччилэр хаһыаттара буолбатах, ээ балаһалара буолбатах, бу балаһаны биһиги ыччат балаһатын быһыытынан бэйэтин аналынан үлэлэтиэхэйин диэн миэхэ олох сорудах биэрбитэ. Эн саха тыла үөрэхтээх уонна тэрийэр отдел сэбиэдиссэйин быһыытынан ити үлэни тэрий, саҕалаа, иилээ-саҕалаа диэбитэ. Уонна атын секретардарга туох аппарат үлэһиттэрэ бараларыгар бэйэҕит үлэҕэ хайысхатынан хайаан да уһуруйун диэн. Инньэ гынан биһиги дети боппуруоска 1972 сылтан ыла ылсан барбыппыт. Онно буоллаҕына дьэ туох тиэмэтэ сүрдээх элбэх буоллаҕа дии. Тыа холобура иччэ комсомольскай коллективтэр, фермэлэр үлэлэрэ диэн, комскомнор үлэлэрэ диэн, уонна сезоннай үлэлэр диэн онно дьэ барытыгар биһиги анаан-минээн ыстатыйалары бэлэмнээн, сороҕор комскомнор ыстатыйаларын бэлэмнээммит, сороҕор бэйэм бэйэм эмиэ элбэх ыстатыйалары суруйталыыр этим. Ону ити билигин 74, 75 сыллардааҕы хаһыат страницаларынан арыйан көрдөхпүнэ мин ити ыччат кыһатыгар уонна уопсайынан хаһыакка атын даҕаны туох быһыытынан бэйэтэ сүүрбэччэ ыстатыйаны таһаарбыт үһүппүн. Ол иһиттэн биэһэ репортаж. Ити барыта оттон Баһылай Николаевич сабыдыалынан кинини түктэ сатаан суруйталаабыт холонон көрбүт буолуохтаахпын. Итинник. Онон эбитэ дуу уонна туох туохха били холобура Уйаандьын, Саабын, Ньукулай Саабыс эҥин курдук айар, суруйар талааннаах дьонноро атын сиргэ үлэҕэ көһөннөр, онуоха эбии ыстаарыһын Анатолий Старостин эппиэттиир секретарынан олорон эрэн уурайан библиотекаҕа художнигынан баран хаалан аппараты туохха айар коллективка киһи наада буолбут эбитэ дуу уонна били элбэхтик били суруйарбынан эбитэ дуу миигин арай 78 сыллаахха сайын уоппускаҕа олордохпуна райкомнар оччолорго райкомҥа үлэлиир этим пропаганда отделыгар инструкторынан ону ыҥыран ыланнар эн уоппускаҥ кэнниттэн хаһыакка пресс-секретарынан бараҕын ону редактор да туруорсар уонна бу туохтар редакция партийнай тэрилтэтэ наһаа кырыйдылар барыта оҕонньоттор быраахыттар буолан хааллылар онон Эдэр киһи тиийэҥҥин онно партийнай тэрилтэ секретарынан ананыаҕын, онон үлэлиир ыччаттартан, рабочай ыччаттартан, туох комсомолецтартан партия кэккэтигэр үүнэригэ үлэлиэхтээххин диэн сорук туруораннар миигин редакцияҕа ыыппыттара. Онно оччолорго партия тугу этэринэн Хаһан даҕаны утарсыы суох буоларда, эһэҕэ кытта баран үлэбин саҕалаабытым. Ону олох даҕаны билбэт, сүрдээх ыарахан баҕайы үлэбит этэ. Ону буоллаҕына Баһылай Николаевич бэйэтэ уоппускаҕа сылдьар буолан, Федор Игнатьевич холбуйан олорор кэмэ уонна атыттар эмиэ бары уоппускаҕа олорор кэмнэрэ этилэр. Онон иккиэйэҕин эрэ ол сайыны быһа эт ол күһүн үлэлээбиппит. Онно кини Федор Игнатьевич салалтатынан кини үөрэтэн такайан онно мин ити үлэҕэ дьэ сыстан барбытым. Онно буоллаҕына Баала Ньукулаев барарыгар туох диэн Илгэни эргитээри этэҥнэр этэллэр диэн сэһэнин Тэһэниттэн балачча улахан кэрчигэ хаалларбыт этэ. Инньэ гынан ол тугу биһиги сэттэ балаһа тухары Утууһубу үһүс балаһа сыалай балаһаны биэрэммит мин үлэм сүрдээх улаханнык чэпчээбитэ. Түөрт балаһалаах хаһыаттан холобура бииригэр оннук анаан-минээн ол Баһылай Николаевич сэһэнэ баран миэхэ син чэпчэки курдук этэ. Итинник аны буоллаҕына Василий Николаевиһы кытта ол ыраахтан маҥнай ыраахтан көрөн син билэр, көрөр, кэпсэтэр курдук этим буолан баран бииргэ үлэлээммин дьэ дьиҥнээхтик холобура икки сылы кыайбат кэм курдук буолла дии 78 сыл балаҕан ыйыттан 60 сыл тугугар дылы ыам ыйыгар диэри бииргэ үлэлээппит онно үлэлээн бииргэ үлэлээн алтыһан алтыстахха сүрдээх судургу хараахтардаах наһаа элбэх тыла тыла-өһө уох бэйэтин дьиҥнээх холобурунан киһини угуйар салайар редактор быһыытынан анаабытым. Бэйэтэ лоп-бааччы туттунуулаах, онно куруутун үчүгэй баҕайытык таҥна-симэнэ сылдьар киһи этэ. Онон буоллаҕына кэлэктииби икки кэлэктииби оччо типографиябытын кытта туспа да буоллар син биир ыла биир партийнай уонна комсомольскай профсоюзнай тэрилтэлээх буоламмыт икки кэлэктиипкэ олох кини сүрдээхтик ытыктанара коллектив сүрүн кутун тутан туппута диэммин бэлиэтиэхпин наада. Уонна ото син киһи элбэҕи этиэбитэ буолуо да бириэмэтэ ыраатан хаалбыт буолан умнуллан-тэмниллэн хааллаҕа. Онон кинини мин холобура улахан богуота оһоруллар журналист, суруйааччы быһыытынан үрдүктүк сыаналыыбын уонна ол быһыытынан кини ситэн-хотон барыытыгар Уус Алдаҥҥа редакторынан үлэлээбит сыллара киниэхэ улахан олук буолбуттара буолбут буолуохтаахтар диэн бэйэм оннук санаалаахпын. Уонна кини Уус Алдаҥҥа олорон эрэн бастакы кинигэтэ кинигэтэ бэчээттэнэн таххыбыта бэрэ аатын тикэдирумнан кэбистим ээ. Ол ону бэйэбит оруйуон таһымыгар буолбакка бэйэтин дьиэтигэр ыҥыран бэлиэтээн коллективы кытта бэлиэтээн ааспытаахпыт ону өйдүүбүн. Уонна туран буоллаҕына кини кэнники таххаталаабыт кинигэлэрин геройдара сюжета, геройдара барыта Уус Алданы кытта ситимнээхтэр уонна ити Уус Алдаҥҥа үлэлиир сылларыгар өссө толкуйдаммыт, өссө сорохторо эмиэ онно саҕаламмыт, суруллубут да буолуохтарын сөп дии саныыбын. Кини биһиги оройуоммут кэнниттэн куоракка көһөн киирэн баран Холобура, хаһыакка улаханнык сыстан үлэлээбэтэҕэ, ону чугаһаппатахтара эбитэ дуу. Уонна сүнньүнэн дьэ прозаик быһыытынан суруйууларыгар прозаик быһыытынан айымньылары суруйарыгар онно күүскэ үлэлээбит уонна журналист быһыытынан эмиэ элбэхтик үлэлээбит буолуохтаах диэн саныыбын.